Kapan ita kok teh bukuk sang lemra usap aja jaka Delhi himi thana bagai lamro nai rok bodol ti prasa rok maya ganang ti prasa tongko sang tongnai lukurok subalai mani belai ke mokol mukti be kuplung sini ti prasa rok tini bodol bobagrani thansani khorang bai sini joto ti prasa rok sini takuk borong gana sar debi mora singni tui domlong bai tini diliwo thana ne bagai him laijak bodol all lukurok yok nani belai musung jakha okok na saikena rika chini borong gana sar David mora sing belai ti prasa rok no hamjak ma bagai no tini sak no yafanani yarungjak tabuk sung sok paijak teleomra town hall bus kango lukorok balai ke hamjake phungni 6-7 ni simi nai singai lam sok laimani keboni mokol mukti kuplung keboni bokhawo mukti kuplung saimia tiprasarok salbosek o hawo kathang ma tongno ba buibai baksa bahai ke joto manmung manthai sokthai mani tongno abo saimia Piaba o ti prasarok jesa jaga bo loger laijawo aban bagi tinini o jorawo sini borong ganang sar debi mora singni tidul mongbai Delhi himbotok himlai tongo kai norok soyawei nai tongdi ani o live no nuknai kerengai tongkhang kai Delhi sogyasak lama kolokma mia salni simi noyong mani simi nongkhore phaimani tabuk sujara himlai no tongjako mai khopsa sawei lukurok belai maya ganang abani bagai mai khopsa charwei sini joto tiprasa mothang jaknani bagai himlai tongkhaniwo chobak khlai thaniwo yakarya watei satong nobar jotono manjagai basago nai tongdi ani all live no Deskango bodol ongkoloko bo bodol sini beri rok tabuk sini thangai soginai chakmagat odo pharok ni bagai mothang jaknani lamano rutuk laimang tini paithak ni salo sini odo pharok nok ni simi niung mani simi raja khor auglik ni simi tini himlai tongo paithak capital Delhi wo sini borong manang sar David mora sing kaisano kok sawo khunju nathono sing khnarinai khunju phatirwoi mokol kana nugyano phonogoi rinai mokol chikrak rwoi odo pharak kabai sirikmani khnayano khnarinani omono tinini osoba lukorok je mansak jaratei ani channel no subscribe khlaidi share khlaidi tei chini odo pharok thansani mariwo teibo thansa o phaimanani bagai tabuk sung thik exact jaga sini telemora bazaro loge sini naimathang robo phaijak suno coverage khai tongo sini himbotogo bodol haisi lama saklaya lukurok hambai taku coverage kami bagai hambai thank you hambai hai balai hambai o jarao ini madam Sima o himbotok ni sobawo tam ko kesana mosung joto hasteni ti prasa lukurok no kupur kosong kita sampai di jumlah terus diprasa. Kancang sini, sini sini bos sanggol sini pinanggo sini, next generation bagai, mungsa kai kalang bagai
Sabo mahim lainai ikut kerang kimiyawai jeng joto ti prasa kerang kamsakei jeng Hambai. sini ti prasa do kerang ha sab mangana senang Hambai. Mang cũng là sơn. Hello যত কমেন্ট খাইনে রকনো সিনি সচিন দেব বর্মা থ্যাংক ইউ বমাংনো কমেন্ট খাইকা হাই হেলো जोंथ' नेशनेल फ्लेग थैयै थांलाय दङ सिनि मानथाय चबा मानथायनि बागै चबा खायनायनि बागै नांके सिनि लांमा सबै थांथुं फियाबा सिनि थिनां खायनाय सिनि जेरेरक मोथां जाथुं बदल बदल अ लुकुरक साइमिया ब लामा हिमलाय तंखासों ayang nani phaibo gobangma manjagaibo rohojagya ti prasarok majority salsa tongmani minority ngai thangka aboni bagino tinini o sini borom garang sar devi mora singh kubakara je hamari ribui rohama bai tini aboni himmoto himi dongo Baidi lukurok nembus yang tay punuk nai. Om angka exit om pisau ini ya lemaran nih hospital Marut Naruna direct baik thang live nusinai baik lagi lukorok share khai de dofani sobak khalai tongo sini हम हो हम या एक दिन ओ हमें पूरा है विश्वास हम होंगे हम या एक दिन आज हम चलेंगे साथ साथ एक दिन ओ हमें विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे हम या एक दिन Terus, kan tetap berarti. Oh, Lần này ô ta khuro ô bu khuro ô ta khuro ô bu khuro dừng nó đến đi xin man thay xin tông thay rang sa ha maya ke kamla sani thapla sawi khomani o hana hamza sinai hana hamza sinai hamza nai tu sing basa sinai basa nai o hana hamza sinai Hamza nai te sing basa sinai Nokha som noi wati bhayu bo sing te kirilia Lama him thane bosu ha bui bo lam te korolia Thoi bo thang no
Kelanai kakelam ni teibai Seng noren di Sini mantai Sini tong thai Rang sahang Rơi maya khe Cơ mai thang đi Apala sawe Có môn đi Hà nó hamza sinai Hamza nai te sừng ba sa sinai ba sa nai o hà nó hamza sinai Hamza nai te sừng ba sa sinai. Hello, mai kanang jot ti prasa lukurok. Khabrom na yase. Khabrom lại khang khai table lại này. Table lại này. Nuk na bayaro khapani ta khute bokuk song jot to ane live nai tong nai. Nai đi. Phurung oti prasa to paro yok na musung. Jak mane omono haisi. Kaisa sini mari. Barat hay cầm đi. Hey বন্ধু বা তো Jagas. Ini tu. Nengah sana kabur main cowok masih bisa sama temen yang kan asal. Daktar. Jos Bubagrake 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 Diprasake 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 Bubagrake Sadabetke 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 Diprasake Diprasake Bubagrake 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 Bubagrake. Sungtabuk exact jaga sini Telemera PS police station bus kanggo himlai tongo sini nahar mung kaisano sini Greater Tiprolen alada raijo senamnan bagai sanlai mani jagawo joto lukurok jengbai baksa tei sini ayang nani phainai illegal immigrants Bangladeshi pushback jasa kapan mak lainai tei mak lainai sini diprasa ekot 6 mas skok rimane ya batina 18 mas soleh tongka ta phano implementation nya kaisa phano omorong no tino sini Sir David Mora Singh bo wan sugoi kaisa no decision kaika tabole sing joto digno andolon khlainai kha ingya joto digno soba khlaika phiaba o soba success nya ne bagai tini Agartala Niyongma Rajbari ni simi himai yakong sokai soi thangbai chung sak ni kolom tei thei hai ke panu kalai thung tobo himai Delhi wo sini Home Minister Amit Shah tei Prime Minister Narendra Modi je supungna tongmani ekot tabo bo supungja kene bagino tini no o himbotok soba lukurok burung au mathang jaknani belai no musungka jengbuini tola belai ke kelaika kelek suka aboni bagino tini no o himbotok
Agartala ni simi Delhi. Hambai noro joto nai tongmani bagai channel no subscribe khlai taibo kotor snamdi o hani joto lukorok nainani bagai nugui manani bagai tei Delhi thai sak sogi sak jora joto update norok mani tongnai Langmani TV YouTube channel ni bisingtei Kedakma salromai Langmani TV gap ngai tongmani phiaba haina hai tini dofani bagai aw जों हानसा खलायै बुमाग्रानि बिसिंथै जों सबा खलाया माने न जों थांजाकना निते कुनु लामा गरै आबनि बागैनो तिनिनो असबा लुकुरक मकल मुक्तै लाइजाक साइमिया केबनि बखाव मुक्तै कुप्लुं केबनि मकल मुक्तै कुप्लुं फियाबा गोबां मा नेता आङै दफाना कासेरे बै चैनल सावैनो दङो वान सप्ताह अजरा सिसानानि जरा अजरा सिने बुखुक सं फुंनि 6टानि नाइसिं तंमाने तेलेमरा खायचोमनि वो फियाबा अजरा खालगै आव खातुंमाने आमो बेलाइके बरकनो इम्प्रेस बरकनो बेलाइके इनकारेज रिबो हायसि एक्जेक्ट जागा जों ताबुक Sokpaika sakmagat ni kaisa station no gan mai sao cái xả làm nặng hơn मन में है विश्वास नाइ दे लुकुरक अमर पूरा नांके थैनानि राजी खायसि Aku bukurok tai like khlai di tai like khai di share khai di o lukurok jotono nukna bagai tai suri lai tong di जों Delhi thangai tongo sini man thaino sanani bagai जों jotono koinai prayer khaina bagai jani ja asamane sini bisas sini matai rokno te sini ishor no sini kai no sini bhagwan no jotono suri tonani bagai saimia 2500 kilometer himnani Siapa ini Agartala ni simi himi phayai telemura jara sokpai jaka amo joto lukuni asibat lukuni hamari sini sakao tongma bagai sini sardebi mona sini sakao tongma bagai Tangkang honde. Kai mian kuja ke oya ke. Mas mas sama zakha. Tu bai le ku. Ke Thar flag hai si India ni
o flag by no sini kabang ma state te o flag no sini sung je Ingres rok ni yak ni sung yok mane Bharat Sadin man mane keba o Bharat Sadin man mane flag no tuye sung sini man thai tab su jara sung rijak yang to mane no sung andolon khlai tongo sini man thai no rina ni bagai sung sanlai tong. Thank you sini takuk Nirmal Dev Burma. God bless you brother. Thank you. Dili thangnai rokno kaitor hamari khaitung. Amen. Boss boros sogoi kha sa dara sung tabo exact telemora kisa like ka omo Krishnapur thangmani lama oron traffic point na sung sokhaika hambai takuk no my life simi. Thank you nono. Tebo subadi sini all korok no norok ni bisingte hamari khlai di borok ni soba success sungnani bagai bang manogo kam khlai tongnai norok sarigo nogo ka sakangkai thunani sikang at least o takurok ni bagai o bukurok ni bagai prayer khai di suri di प्रार्थना khai di. Masuk tuh, Pak. Bus kangon orok no punuk sinai am bus kan dige thang tongo Bang, Pak. iko mo khai telemra traffic jet point sini Krishnapur thaman lama ma Krishnapur thaman lama Netaji Nagar bus kango norok no mansak je mansak punuk kana botol botol sini sengkrak sini char debi mora sing khari tongo loge sini nai mathang robo rijak singno morok belai mane active haisi dofane bagi mane justa bare jak belai ke kalai ne hambai joto live nai tonai rokno. Thank you once again. Thank you. Comment khai di amusung amusung sungai mano like fly di. Hello. Bahai Jong Bay. Seng him lai Jong Ngo. Bo bosu jara himna ne. Seng awa toto tenis ak magat jora. Okay. Jak norway jang nang ka.